Yeah. Okay. Lero ndikamba kwambiri za chipani cha MCP komanso chipani cha DPP. Bagiri News TV yakhala ndithu ikulangiza komanso kuchenjeza chipani cha DPP kunena kuti alendo mukuwalandira ku chipani cha DPP yo amene akuchoka ku chipani cha MCP yo samalani nawo. Akhala kunena yoncho Bagiri News TV. Andi zimenezi chazo ndifuna ndikuwuzeni ndizoona zake zeni. Tikufika tunena panopa tithaona kuti chipani cha MCP choti chinagonja pa masampho achawo sichimavomereza ngakhale kufikira panopa sichivomereza. Andi mutha kuona mmene amalankhulira mayi Jessica Bwira. Nthawi zonse amachita kudziwika kunena kuti chipani cha MCP chili ndi upandu waukulu kwambiri ndi chipani cha Janikoti cha DPP. Olo amanena anthu angakhale mumazilimbisa mtima inuyo ama political parties kumanena kuti kundale kulibe udani okhazikika. Mkunama udani okhazikika kundale ulipo. Andi chipani cha MCP ndi chipani cha DPP simunganene kuti udani wawo ndi wa temporary. No. Mmene amalankhulira mayi Jessica Bwira akuluakulu kuti munthu ukhale serious wokonda dziko lako kumatenga mafact, mutha kuona kuti mavuto amene ali mdziko muno pa nkhani za chitetezo mayi Jessica Bwira akuziwa komwe kukuchokera zimenezi. Chifukwa mutha kuona kuti mayi Jessica Bwira akumalankhula chinthu, akumapanga attack chipani cha DPP pa zinthu zomwe iwowo akuzidziwa mmene zikutani kuti zikuchitikira. Andi ineyo nduna za chitetezo amukhitu akuyenera akhale nacho kwambiri m'maso chipani cha MCP. Chipani cha MCP zinthu zomwe akumalankhula mayi Jessica Bwira zija, for example manena kuti DPP yangolowa malubino ayamba kuphedwa, akuluakulu amawa tikhale napo m'maso pamene papa ineyo muona ngati akupha malubino nda kuti mayi Jessica Bwira akapanda kuti DPP ikupha malubino, DPP ifotokoze kafedwe kwa malubino, MCP ndi njira yomwe iyoyo yapanga, yomwe amayipanga mwa nthawi zonse, yomwe inachitika m'masiku ambuyomu, ndi kampeni yawo yomwe amakhala amatenga anyamata awo ndi kumapita umakapanga chipongwe kumapha alubino, then ndi kumabwera pa public kumapita makayipanga accuse DPP kuti mulamuliro mwawo alubino akusowa. Zinthu zonena kuti akupanga ndani, kuti akupanga ndiyo serious. Andi ndifuna ndikuwuzeni even ku mwenye uyuyu anasowa ku Crossroads, MCP ikuziwapo. Mayi Jessica Bwira zimene zozo akutanipo konti akuziziwa. Mayi uja kuti mukamuone pano pofika poyaluka pomabwebweta. Andi sindikuziwa kuti nduna ya zachitetezo ziko muno mayi uja ikumusiyira chani, chifukwa mayi Jessica Bwira kumupana atha kulula zinthu zambiri. Mayi Jessica Bwira anthu akumanena kuti ayi mwamkalankhula yeye ku MCP headquarters kuja kunali kachipinda komata, mwina amaona ngati kuti anthu ndizabodza. Amapanga amalankhula zimene ziyazo akuziwa. Sizodiso kapena amanena kuti zinthu zijazo siziluluka. Chifukwa mayi uja wafika panopa poyaluka
palibe chabwino china chilichonse mayi ujayo chomwe angathe kuyamikira boma la DPP ndi mmene likupangira zinthu pano. No, anyamata awawa mukuwalandira ku chipani cha DPP akubwereserani mavuto. Bakili Mnusi TV akulankhula ujayo musanteke ngati kuti akungolankhula zinthu zachani kuti zamisala, chifukwa ndi omwewa amene akupanga upandu ku DPP uko. Akuziwa kuti angobisala ku DPP uko kumakhala ngati muna kuti muli nawo limodzi, kumene kwako akusakazako cha pansi akusakaza chipani cha DPP cha pansi akuwononga chitetezo cha mdziko munomo cha pansi cholinga choti anthu maso awo aziyang'ana chipani cha DPP. Anyamata inde amenewo amene asogola kumaoneka ngati kuti nawo poyamba amanyoza Profesa Arthur Peter Mutharika, lero akumabwera ndi zina kuti president wathu Mkulukuta Moyo. Chikhalireni ndi ambali inayi ya MCP kumeneko angotumidwa ani magalimoto awo sangamasekedwe, choyipa china chilichonse azipanga momasuka, nanga si anthu onena kuti munena kuti mukugwirira nawo ntchito limodzi. Zoyipa zikuchitika ndi anthu akarati kusakaza chipani chachani kuti cha DPP. Ku DPP ku tasegulani maso. APM kumbali yake wachita APM ntchito yabwino yomwe akumagwira panopa ndiyongosunga legacy yake, akusunga legacy yake andi chipani ichichi ndi mmene akugwirira ntchito APM panopa akukusiyirani chipani cha clean chochapidwa bwino. Koma chipani ichi inuyo anthu ena amene muli kumbuyo kwa APM muchiononga nokha. Kumbali yake APM akusambirani m'manja, akugwira ntchito mosawerengera kunena kuti teremu yake iyi ndiyotani kuti ndiyomaliza. Akugwira ntchito kuchifunira chipani cha DPP mafuno abwino, kugwira ntchito mwachilungamo. Ntchito zomwe zikugwira APM zinayeneseza kuti athandizidwe ndi nduna zake, athandizidwe ndi ma MP ake. Pofuna kuti chipani ichichi chikamaza sankha candidate osachiyimira 2030 amalawi azakhala nayo chani kuti chikhulupiriro. Lero zina likungotuluka APM Mkulukuta Moyo wapanga zakuti, APM Mkulukuta Moyo wapanga zakuti, zinthu zabwino zokha. Tiyeni kuyang'ana the rest kumbuyoko, zinthu zake sizikutani kuti sizikudziwika chomwe chikuchitika. Ntchito basi kulandira anthu akuchokera ku MCP ndikumalowa amene momwe ndikumakuwonongerani ineyo ndikumaona, ndikumalowa amene momwe magalimoto anu omwewo amene ndithu mumayenderawo ndikumasowesera alubino kukuta nini kuti kukupomponezani. Magalimoto anu omwewo ndikumasowesera ndani kuti kumasowesera anthu ena mdziko muno. Zimene zonse ife tikutani kuti tikuziwa. Cholinga chake chongofuna kukudesani chani kuti muulamuliro wanu chitetezo sichimakhalako. Sizi zikunguti zingobwera chabe ayi. Ndi anyamata omwe acha amene anakhululukidwa kuliko kodi ku koti acha, amene mukuwalandira panopa kumakhala nawo pamodzi kumene kuti ndi achitetezo anu, amene mukuwakhulupirira kunena kuti amene wawa tikuyendera limodzi ndi aliwo kodi ndi omwewo. Abwera umeneku angotumidwa kusaononga chipani chachani kuti cha DPP. Ngati simukusamala chipani cha DPP chisakazidwiratu. Nchifukwa lero uteko akuziwa Jessica Bilatu akuziwa chineso chomwe chikutani kuti chikuchitika. Nanga sewa naye awayika ku maspa yake amene mukuona ngati kuti panopa muli nawo limodzi. Nchifukwa chakumabwera pacha